Anglong Rat Chari Asong pen hamphang asong do-an chingrumsi MoS 2021 clause 2.3 aphuthak arsikjit kachingvai amei kangni. Umlapher along kulat humphli me chopidet. Rakesh Lekthe Upper Hapjan Phrilangso ahavar arat aphan longle kithi paruhum pu alamthe keklang. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang 2021 aningkan Chiti niphai 4 arni Karbi Anglong arlo risim kangtang ke-ot asong song throk lapen Assam sorkar angbong monsam lamdon chetokdet pen aphi pini arni anta Rat Chari Asong pen hamphang asong atum MoS 2021 along kedo clause 2.3 aphuthak kachesong hangjo hanghai abangke nangjut un-e pinsi nangdokoklo. Lasonsi KLNLF, UPLA, KPLT pen danglok song throk risim kangtang pen kachesong atum pen Assam pen Bharat sorkar atum monsam alamdon abangke chetokdetlo. Bonta labangso alamdon along kedo clause 2.3 along kejongpon KAAC kilik along khei do-an aphanta inghoi kep abangke kachepatedun longji atovar thopondetlo. Bangso ajok lamdon kachetok arni pen amatsi hamphang asong atum kachesong hangjo hanghaisi Karbi Anglong arlo amihi thurmonsi nangdokoklo. Kedamtang chiklo jon phli angbong bangso MoS 2021 along kedo clause 2.3 aphuthak nangchesongbom vangbomsi puthot pini lethot ta Karbi Anglong arlo kedo-an hamphang asong pen Rat Chari Asong atum chelangsi JCCPA amahang pathekponlo. Bangso JCCPA asong pen pini puthot Diphu Club along MoS 2021 along kedo jasemet clause 2.3 aphuthak khamthesi pherangke amei padopon. JCCPA asong pen kedamtang penang an arni pen Karbi Anglong atok ano along an setame MoS 2021 clause 2.3 aphuthak kachedondunde angthek penang an kachesongpon padolo. Lason thakthaksi pini Arkoi niphai 24 arni setame Diphu Club along JCCPA asong atum pen chepatirpiponsi MoS 2021 along jasemet clause 2.3 aphuthak kedo-an Rat Chari Asong lapen hamphang asong atum pen arsikjit kachingvai amei padopon. Bangso pherangke amei along JCCPA convener Chandrakanta Terang kaningjepon atengke, bangso MoS along kedo clause 2.3 aphuthak abangke kedo-an inglong aso atum chelangsi chesongvek nangji pusi ningjepon. Dor kenangsot pulote national level, ate pini ke Congress atum sitame alangtum ke kroikre pulo mati, lapu tangte latum state government, state Congress atum ke main opposition pulote hadak All India pu sitame main opposition pulo tangte Congress lo, alangtum sitame ilitum laso abang sita chunri tame. Non detpi along kacharibom asorkar atum abangke Karbi akhei atum aphan abangke kaprek alamlo. Kashmir asonson, Naga atum aphan asonson akhei atum aphan ta keber thip aphan loksi kabor-i pusi Liberal Democratic Party amaiphu Holiram Terang pen ningjepon. Lam lo khei pi pu nangkokpo, ilitum pen pangbarlo pon Kashmir atum aphan mata, Naga atum aphan mata keber-i kabor-i do. Apot ilitum aphan maya ansose nangkeber-i aphan dopo. Ilitum ke la chersovet ajakong kachelong laso Sixth Schedule mata kapivri aphansi latum abangke kabor-i do. Pini labangso apherangke amei along kacheparai alamthe aphuthak klardak pen Khorsing Teron pen kaparjupon aphuthak arju sinang. Sitame lake opinion ke lasonlo, social or all the representatives of the political parties and social organization present in today's meeting are of the consensus opinion that the MoS 21 cannot be accepted as final and comprehensive solution to the ongoing and long-standing demand for autonomous state. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Ulukunchi Police Outpost kaparlo Ulukunchi ahithi along pini adap porphai sirkep ra minute ingkoi apor malom humphli akulat me chopidet. Gas alangpong kangbop ajoksi kulat me kecholong pusi rat pen kapangdakpon. Chinthong MAC constituency kaparlo West Karbi Anglong pen Meghalaya State ahoi kedo Umlapher rongsopi along pini adap porphai sirkep ra minute ingkoi malom humphli akulat me chopidet. Gelamal akulat along gas alang pong kangbop ajoksi bangso akulat ahem me kecholong pusi ahemphu atum pen pangdakpon. Me kechodet Humpli akulat lake Gelamal akulat, computer akulat humni lapen chu kangtip akulat ihum. La Humpli akulat kachetebok het ajoksi me chopondetlo. Me kechodet Gelamal akulat ahemphu lake Sangpi Sorita Mohot lapen computer akulat ahemphu abangke Ram Nevar lapen ihum a-computer akulat ahemphu abangke Binod Tamang pusi pangthekpon. Bonta chu kangtip akulat ahemphu amen birta ketok apor ahut an abangke longponpelang. Bangso akulat ahem me kecho ahut Gelamal akulat arlo arphek kenamji aphan pura kabirti atangka kereng lakh throk pen kulat arlo kedo-an ahormu ahortar ta me chopon-etsi pangjirthanglo. Bangso along tangka kereng lakh throk pen kadokave lakh ingkoi sose abangke me chopidetlo. Halapu computer akulat along seta kulat arlo kedo-an ason me chopidetlo. Lapen kadokave lakh isi ra suri ingkoi ni atangka nahokdunlo puta kulat ahemphu Ram Nevar pen chethanpon. আজি ৰাতিপুৱা মৰ্ণিং 9:05টা বজাত আমাৰ বজাৰদিয়া VLC, BJP VLC president Balaram নেৱাৰ তথা তাইৰ সৰিতা নেৱাৰ মহত, তেখেতৰ ঘৰ গেছৰ যোগেদি আজি অগ্নিদগ্ধ হৈছে বা জ্বলিছে। এই জ্বলাৰ ক্ষেত্ৰত এৰাউণ্ড টকা দোকান মালে চলে চব কৰি পেলাই এৰাউণ্ড 20 লাখ টকাৰ ক্ষতি হৈছে। আৰু মই জানা মতে তেখেত এতিয়া কথা ক'ব পৰা নাই। তেখেত হৈ পেলাই মই ক'বলৈ গ'লোঁ যে আজি এই বিপদ ঘড়ী আমাৰ গোটেই কাৰ্বি আংলং ৰাইজ তথা আমাৰ সমাজ হৈ এই ক্ষেত্ৰত আমি তেখেতক সহযোগ কৰিবলৈ মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। ধন্যবাদ। Me kecho kecheng ahut rat atum chetosi me kapamepji aphan bor-ilo. Bonta ame kethe parpik ajok pamep un-edetlo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Longle arloso lapen tangka henlo lamki kethenei pu asarlamthe asonsi Dhansiri constituency kaparlo Upper Hapjan Phri Langso along non malom ONGC atum pen jangthu kesorji pu alam keklang pen longle kachithi hangjo hanghai si thekpon longlo. Lasonsi Upper Hapjan Phri Langso arat aphan setame inut Rakesh Lekthe pu abangphu longle kithi paruhum alamthe rat pen pangdakpon. Nelitum thi-et setame Rakesh Lekthe aphan abangke longle pithekthe. Nelitum thi-et tame lake pithekthe nelitum ke. Nelitum ladak le nelitum dolongle pute kara thai ta avelo, Karbi Anglong lo konatsi kedo la. Bangso arong arat aphan kopine nangkepasung dokok pulote Rakesh Lekthe si adai che-en nangji. Thekthe, anpen mo alanglitum pene nangpisungdet, nangpiboidet, alanglitum lake adai che-en nangji. Labangso alamthe lake Dhansiri constituency kaparlo Upper Hapjan Phri Langso arong arat aphan inut Rakesh Lekthe longle kithi paruhum maret pura kedamtang Arkoi niphai 23 arni rat pen kephapon pherangke amei along pen pangdakpon. Ahok, non malom Dhansiri constituency kaparlo ke-ongdung ahavar along Oil and Natural Gas Corporation Limited atum pen jangthu kesorji pu alam pen ajok ke-ongdung atum mate kalili kalanglang atum longle kacherai hangjo hanghai si nangdokoklo. Bonta longle longdun nangji pu amat amethang alongle kalili kalanglang ta kacheraidun lapen hadak kedo abarim atum alongle anta kether kehap amat longle kehang paruhum maret pu abangke kalidet nangji. Bonta Rakesh Lekthe alangli komatne abangphu abangphi aphan longle nangpipo pu pen monit kevan arat abangke netum chedondun thekthe pusi haladak kedo arat atum pen pherangke amei along ningjepon. Ba Rakesh Lekthe kachongthui pen ajoksi kadokave arat atum nangdunlo. Lahai nangkedun atum aphan itum thangta ning oi. Rakesh Lekthe si mane la kevan chot, mane kachongthui dam chot, longle nangpiji lapu. Lasi longle dak mane akhali adim pusi kadokave aphan pachethang pusi nelitum arjudun longbom. Lasi nelitum amut alam abang lapuson helo, nelitum laso alongle adim abang pithekthe pusi la alang. Laso alongle kacherai along komatne abangphu jongsi lamhoi pidet pulote, lamhoi kipi abangphu aphan apran endetji pusi Rakesh Lekthe kether kehap do. Lasi nelitum arat inut bak kesung keboi pholok pulote Rakesh Lekthe si adai che-en nangji puta Phri Langso arat ningje. Chingvai ahut ke kopi pulo, komatne abang jongsi ket pidetlo tangte, nokpak aphan than lapji pusi alanglitum Rakesh Lekthe ningjelo. Lasi laso ahut kaningje lapuson helo, atarik abang neli tingnedundetlo. Lasi ningjelo lapensi ilitum jongsi ilitum laso alongle along non nangkeklem pen jongsi ilitum arong asor aphan inut bak jongsi akesung dokok pute la Rakesh Lekthe si adai che-en nangpo. Rakesh Lekthe alangli kedamtang apor ahut setame penang an adim along longle kithi lapuson do. Lasonsi non ilitum alongle along setame longle nangkithi paruhu maret, lake alangli chokche. Athe nelitum ladaksi phusar phisar ahut penta kedo kepathir atumlo. Thiji rengji ta ladaklo. Lasi nelitum Rakesh Lekthe aphan asap ta longle pithekthe. Longdet kali la Rakesh Lekthe ke hala dak Pordip along, pen hala Terang arong, la ta lalo, pen pu Sikari Timung, ladak ta lalo, pen Thong Timung arong, pen dothulang, ho Taralangso, Rongklarbong, aphrang ta jer kejangtang abang lo. Lahelo, aleng hai ta, non pu ta chomatha bomlang, laso alongle alam. Lasi, nelitum ta, laso nelitum alongle along ta, la Rakesh Lekthe ke, mo alangli le, jong helang chardak seta nelitum alongle ke pek thekthe, nelitum ke pi thekthe. Nelitum ke Karbi Anglong adui ahoi along kedo kethak pen kacherai komdun atumlo. Lasi nelitum aphan ta prekjam a-constituency along Karbi Anglong Autonomous Council atum akejoi pen patta keron asonsi dak nelitum Phri Langso arat aphan ta prapjin pen longle apatta nangpi nangji pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Land and Revenue asaikam EM Amarsing Tisso atum aphan kachiningri padopon. Lapensi nelitum laso alongle along pen nelitum puthot akenang nelitum border alongsi do, nelitum ladak habidang bong lapen border ta border binong. Lapusi nelitum aphan CEM pen nelitum aphan patta abangke akejoi pen nohok a constituency along keron ason athaksi Dhalsi constituency tame nelitum dak Phri Langso aphan ke patta abang akejoi pivek nangji pusi nelitum chiningri dunlo. Anpen nelitum la dak ke tame border sitame nelitum patta avela, CEM atum akejoi nelitum aphan patta nangklem pivek nangji. Lasi ansi neli chiningri dunlo. News report, Karbi Anglong Live. Borjan constituency angkang kedo Rongplimplam ahavar Krokhu Adong LP School pathu aklam along Sarthe Kramsa arong ningkan 100 kechok lapen Krokhu Adong LP School ningkan 50 kechok ketalon ajai me kedamtang Arkoi niphai 22 arni kedengpon. Labangso ajai mek adap porphai 6:30 malom pen pangchengponsi rong alama ingthurponlo. Bangso aphi rong riso ejang lapen klimsomar atum aphan prekjam kepathu ason padoponlo. Bangso aphi puthot rat ameipi ta padoponlo. Bangso amei along Kensing Kramsa pen mei chepahemphuponsi mei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung, abarim KSA ameiphu Roland Killing, KSA Central Committee Suren Timung, SGB Association kongchunbang Dorsing Terang lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Roland Killing pen mei along kejaipon ateng ke Hemprek jongsi longle pulote Karbi Anglong Autonomous Council ajakong pen chot abangke kachingthurdunder chotji. Athe KAAC abudget along amatsi kuti 415 anvet. Lapen labangso angbong central lapen state schemes nangkele ajoinesi asap sap ta kachingthurdun chot pusi ningje. Sarthe Kramsa arong amekar Mongol Hanse pen pherangke athengno nangkepachinidun ateng ke labangso karcho along konatne kehang keredam ave. Kedo-an ason setame edon amekar atum pen chingvaisi ekhi adat kedo-an pen setame ejakong chepherangsi talon ponlonang pu pen rong ningkan 100 kechok lapen school ningkan 50 kechok talon ponlonglo pusi ningje. Karbi Anglong Autonomous Council nangsengdet pen pini labangso arong along development aputhak kelong kelongle lahai aputhak jongsi mathadamlo pulo tangte ringduk meme pu alam sitame neli ningje ingtung. Athe Autonomous Council 1952 si keseng. Laso pen aphrangsi labangso arong abangke keseng. Puvoiphit sitame labangso arong along pini kachingthurdam amo, madangke Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso akerap pu abangke kompiklang pusi neli pen thekdamlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-an si kangton-iklo.